lot of challenge involved when you limit yourself to only one step. So I'd like to restrict it to only one step stair. So you'll have varying counts. So don't be surprised if one person starts to move already. It means that he or she has a different count. Okay. You start counting it after I strike the drum.
tipo mente abusada? Não, né? Não. Abusada, mente. Abusada, mente. Só que a profissão das minas é... Abusada, mente, ela vai bater. Ela vai tentando. Ela vai pingando. Tipo mente abusada? Não, né? Não. Abusada? Mente. Abusada. Só que a profissão das minas é...